Sebetul jih kurang gat. Kurang gat. Baleng pakai ilmu. Tra mam pergi ya, kan boh-boh je dah. Hana nyang gak baju beutôi. Ya. Rocky. Ya, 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 ya. Bumi Inggris baju. Bumi kena dengan ayo kan ganteng dah. Betul. Nyoe, wah, kena Rocky. Perangai droe keunan berge. Hai manusia, hormati ibumu yang melahirkan. Dan nyoe banyak anjir gue. Lagu sedih. Sedih, sedih, dia. Lagu sedih. Sedih, sedih. Lagu sedih. Keramat, keramat. Salah-salah lagu je, cegek apa-apa. Betul, betul. Nah, setelah ayah lôn habéh jabatan jadi keuchik, Ya. Memang ka habéh lumpuh, hana teupeu na. Memang ayah lôn kadang-kadang utang pun, mesti na utang-utang gampông geubayeue lé nyan. Oke. Jadi habéh péng droe. Memang watèe konflik pane na. Ya, oke. Ya. Harap malum ulôn deh manjat keulapa. Bak si uroe teukeujot ulôn gata peutoe. Bèk sakét lambung. Pakon, pakon. Pakon. Lambung. Hah? Kau nyampu poh ke apa? Kali ji pi, bro. Karena ya, pokoknya kan lagu, dalam lagu ni ka pucat, ka mendadak. Oh, Dinda. Kembali lagi di Squad Podcast. Podcast. Peugah haba penting. Hana penting. Yang penting peugah haba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Squad Podcast. Peugah haba penting. Hana penting. Yang penting peugah haba. Oke, rekan-rekan, pada kesempatan kali ini spesial di podcast kita kembali menghadirkan, ini termasuk dari sekian banyaknya episode, ini termasuk bintang tamu yang paling banyak di-request. Ya. Sampai kamoe po aku ni dhot. Betul. Baik peugah ka, pakon han undang awak ka berge. Pun nama salah. Ya, pernah lah ureueng kheun. Baik kheun. Di video terbaru, pernah ureueng kheun. Hai bang, puklau ni. Nyampai tu ya. Nyampai tu. Itu. Bang, aku pikir daripada itu rumoh-rumoh. Aku undang lah dua orang. Ya. Dan ureueng nyoe bang pergi anak siro pasti. Jadi? Bersama dengan partner. Oh, na lôn sih rupanya. Ada apa? Anak untuk. Bersama dengan partner Ucin Speaky. Ucin Speaky nyoe adalah kiban dah peugah kan? Seniman, kon seniman cit. Kon seniman cit, apa sih kan? Fotografer, fotografer itu apa le? Situ lah. Poi kan yang bahasa Indonesia macam-macam. Macam-macam. Mandu. Mandu. Oh, ya. Multi talent. Multi talent. Nah, sengaja kamoe hadirkan beliau karena kamoe teupeu beliau nyoe adalah ngon terdekat dari Bang Berge. Betul. Ya. Coba untuk kadang-kadang tu na nyang sulit je di. Tenang, tenang. Tapi kali nyoe hana ku mandu bongkar ini. Siap-siap. Habis kena. Oke, langsung dia sambut di bawah nyoe Berge dan Ucin Speaky. Oke. Oke, sebelum jih lôn ingin bertanya kepada Bang Berge, peue haba lain bak uroe nyoe? Alhamdulillah, haba cukup gèt that. Alhamdulillah. Ucin, peue haba? Alhamdulillah gèt. Ada pi saudara Bang Berge malam nyoe kurang sehat. Lôn tahu gèt. Sebetul jih kurang gèt. Kurang gèt. Baleng pakai ilmu. Nyoe ka salah buka. Salah buka. Salah buka. Salah buka. Nyang buka, ka buka apa aja ureueng buku tak ulèe. Tahu no. Berarti jak 50 di rumoh. Belum. Kamu buat kena. Dah, dah. Oke, oke. Dimulai dari pertanyaan sederhana. Bang Berge nyoe jika mau pun di pat asli lé? Asli kamoe di Panton Labu, Langkahan. Nah. Oh, saboh daerah. Saboh daerah di nyoe. Masih di kan Panton Labu sih? Panton Labu. Lôn Panton Labu sih. Jadi kamoe, Panton Labu. Iron pernah neujak sikula bak SMA sa awai kan? Pernah. Pernah, dudoe pinah keudeh kan? Pinah ka Teubiet. Oh, Teubiet. Wali kelas gobnyan, jadi lôn bukan depu. Wali kelas gobnyan, wali kelas lôn kan. Sama ibu apa ni? Ibu apa ni, ya. Oh, ini SMP? SMA. SMA. SMA, SMA sa Panton. Berarti dia sama-sama Panton Labu, kan? Dia Panton PAUD. Lôn Bada Meriah Lampahan. Lampahan. Gobnyan Langkahan, lôn Lampahan. Lampahan. Apa Lampahan? Awak orang buka podcast dua orang tau. Benar. Benar, ya. Berarti nyang kon awak Panton Naruh. Naruh. Kamoe. Ini awak Panton tah? Lhèe kamoe. Lhèe Panton, no. Irana jadi mu. Manyak lagi Panton. Tempat tanggai lahir, Panton Labu sampai rumah kecil lahir. Bèk kira, Panton Labu, ya, ke depan. Persis awak muka bak puyoh. Kan, bèk kira Pantai Labu jilet-jilet. Artis na idéh. Pengusaha Sidik. Berasal idéh. Mail komedian. Oh, jiteh. Jadi pupuk keunoe jinoe, nyang pakah na idéh dah. Elok ka meunumpak ngon ureueng mantong. Oh. Awak dah dua hom. Ya. Udah cok silap ya. Baik leh. Lu nyoe dah tahu. Oke, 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 oke. Oke, oke. Berarti asal Lampahan. Langkahan. Langkahan. Lôn Lampahan. Oh, Lampahan. Nang kampung lôn Alue Dua. Bang Sidi pu? Lôn Lerbek. Lerbek. Ah, berarti beda gobnyan, waktu lôn trôk yue, lôn Minang Laut. Ah, lôn Lamlang deh. Lôn Beulawe. Oh, Beulawe. Beulawe. Kamoe lôn Lamlang, Beulawe baik lé. Berarti watèe banjir baroe keunong jih, Bang? Awak lôn hana that, gampông droeneuh nyang na. Jadi di Beulawe, lôn lupa cit lé, na, lé, na, karena lôn trép. Beurgek brat. Brat, Ron. Alah, hana mak beurgek ba lé banjir ni. Brat. Kamoe, watèe ba bantuan ulang. Pokoknya, nama lupa Jadup. Nama lupa Jadup. Kayaknya harus. Harus, harus. Kamoe ureueng nyang kan? Ini spoiler lucu. Watèe ba bantuan ulang kahan, termasuk paling trép meukeumah moto ke rumah beliau. Nah, nah, betul bacut dah. Nah, betul. Pokok na teupeu rumah Mak Beurgek. Ureueng bantu. Ureueng bantu. Ureueng bantu. Bukan nyoe. Ka macet. Orang dari mana, Bang, kan? Betul. Dari Banda kah? Geuduri di rumah, orang aku bayar. Eh, Beurgek inoe gampông ni. Ha, gitu ya. Makanya nyan rumoh. Ha, nyan rumoh. Ha. Ah, betul ya, aku ada bawa. Oh, tapi na tajok keu ureueng ah. Nah, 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 nah. Na maju. Na maju. Oh, ureueng nyang tagai, mai gampông nyan hana beutôi. Karena gampông nyan kala bantuan, kala. Awai terjangkau ah. Awai terjangkau. Awak lôn keudeh rumoh rayeuk, ureueng nyang bak dam ie. Bak dam ie. Ya. Oke, berarti Bang Beurgek ureueng Langkahan. Kemudian muncul nama Beurgek sejak kapan? Nama Beurgek sejak produksi lah, tahun 2006. 2006. Jadi, mesti setiap orang kan memberi nama panggung pasti ada artinya, na filosofi jih kan. Mesti lagèe Som tu, Boy tu, kenapa kan nan Boy tu meunan? Ingin terlihat keren, anak boy jalanan, gitu meunan. Betul. Ha, meunyoe Beurgek sendiri, peue filosofi jih sehingga nama jih Beurgek? Dan ya, ka peugah beujujur juga. Oke, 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 oke. Jadi yang boh nan Beurgek nyoe adalah sutradara dan juga produser watèe nyan. Yang produksi filem Aneuk Meulanglang. Aneuk Meulanglang. Ya. Oke, oke, oke. M Nur Karma kan? M Nur Karma. M Nur Karma. Ya. Ya. Jadi geupeugah lé beliau, lôn tanyong sih memang nah. Mam, putra mam Beurgek nyan kan. Kan, kan boh-boh je dah. Karena yang tak bacut betul. Ya. Rocky. Ya, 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 ya. Ah, bumi Inggris baju. Bumi keunoe kan, ayo kan ganteng dah. Betul. Nyoe, wah, kena Rocky, perannya Rocky nan Beurgek. Beurgek? Puang Beurgek nyang mana? Ah, Beurgek nyang kok bereh. Bukan, bukan. Bereh bukan. Jadi Beurgek jih ureueng nyoe, karakter Beurgek nyoe cerdik. Cerdik, oke. Cerdik, lucu. Le akai. Le akai. Istilahnya si kancil lah. Ah, kancil lah. Sempat geucerita tu. Sempat geucerita dongeng-dongeng, dongeng masa. Na dongeng jih Beurgek nyoe. Oh. Iya, iya. Berarti Beurgek memang diangkat dari sebuah dongeng nama jih. Nama dongeng. Ah, hi ngon kancil. Le akai. Le akai. Beutôi memang cocok. Nyang Beurgek cocok. Oh, iya, iya, iya. Nah, meunan lah. Ina, berarti nyan bak filem Aneuk Meulanglang atau sebelumnya ka muncul nama Beurgek? Sigohlom lom. Lôn sigohlom nyan na geupakat si nyang produksi M Nur Karma cit. M Nur Karma join ngon, watèe nyan asal lôn ngon Bang Tunu. Bang Tunu. Ya, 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 Bang, ya, join ngon Bang Tunu. Ka keuh watèe nyan na peugah filem saboh filem Cinta Sebuah Darah. Ya. Jadi lam filem nyan na soundtrack. Ya, kebetulan yang isi soundtrack lam filem nyan lôn. Ya. Karena Bang Tunu nyan geumeungon ngon Abang Sepupu lôn di gampông. Ya. Jadi yang awai terjun keunoe dalam dunia entertain watèe nyan Abang Sepupu yang main bak nyan. Ha, beri peng dulu nyan watèe nyan. Ha. Jadi, peureulèe vokalis untuk soundtrack. Soundtrack, jadi ya, si yang peran droe nan hana jimeulagu. Oke. Oh. Cok lah ulôn, peugah aneuk adék sepupu lôn jeuet jimeulagu bacut. Ya, ya, ya. Kon hana ureueng laén kan, maka jicok droe kan? Hah? Kon kana hana ureueng laén. Mungkin meunoe karena awaknyan leh pri. Pria murahan. Jujur. Jinoe ka mahai. Jujur. Ah, jinoe ka mahai droe keuh. Ah, ya, berawal dari murah dulu dong. Ya. Ya. Awas ke ya. Ada harga, ada kualitas. Ya. Ada harga, ada rupa. Ada rupa. Ada rupa. Oke, oke. Nah, rupa. Kemudian, Kan meunyoe ka mita HP bak sidin, HP bèk kayak bloe HP-HP 700 ribèe. Kentang. Ya, nyang 200, 300 hana inoe. iPhone inoe, iPhone HP-HP kelas. Oh, kakak promo sedih. Hana ijok cit HP. Hana ijok cit HP murah, tetap ka bloe. Memang meunyoe bak fotografer tetap Fiori dia. Ya. Ya. Untuk meredam. Tak yo, ya, anak lu. Okey, kemudian kan jeuet peugah, lôn mengenal sosok Bergek phôn bak filem Aneuk Meulanglang. Aneuk Meulanglang. Aneuk Meulanglang. Ya. Inan, Partai PPA kan? Inan mulai muncul Bergek inan. Inan muncul Bergek. Peu kheueh sebelum filem nyan sudah pernah bermain di projek lain? Ya, bak filem Cinta Saudara nyan. Oh. Soundtrack kemudian tu na bak ujong filem. Oh, bak pertengahan. Jadi, aneuk manyak, pemeran utama nyoe dua droe nyoe. Itu lé aneuk-aneuk miet gampông nyang brôk-brôk akai. Okey. Plueng lah bak binéh laôt. Akhirnya ilôn na deungoe kumawé na binéh laôt. Ya. Aku bantu droe baju kupoh wayang sebab. Yang luka, yang luka tu. Halo. Pokoknya hanya kebun. Lanjut kan. Okey, okey. Berarti sebelum ni bak Cinta pun Saudara. Cinta Saudara. Kan dia pernah Bang Sidik, era ni na fan ke Bergek? Hai, fan cit, fan. Ilôn mandum fan. Memang malèe. Boy na fan? Lôn brat that. Brat. Ai, nyan, nyan, nyan. Ureueng nama yang na fan? Bahkan dia fan agak hi ureueng ya. Hai, walaupun hi, sama kamu hi. Kamoe nyoe mencintai sama-sama mati lampu lam badan. Kan meunoe na darah seni. Na darah seni. Darah seni, ya. Beda, beda ngon droe ke. Sesama ureueng beutôi teurapul lam badan. Ma berarti ureueng beutôi-beutôi hana teni ni. Hah? Ci, ci, lagu dah. Hah? Ci, ci, bacut, bacut, bacut. Boleh lagu. Aduh, oh, lupa je. Cinta Lumbi. Ke. Ha? Ana macam lagu Bergek, lagu lumpuh je. Kata gampông ka ulun jak. Bukan ingat lagunya. Oh, na lagu kan? Oh, na, berarti na darah seni. Kalau nyoe, kalau buka-buka CD atau kiban atau lagu-lagu nam dah. Bak sandiwara awai. Sandiwara. Seumuran. Ya. Kan malam tu. Jadi berarti ngon ureueng-ureueng ngon peulahu awai droe ke? Awai. Hai, awai letting nyoe, letting, Udin Pelor. Iyup nyang tu, yang gurèe peulahu. Oh, kok jeuet. Tuan Padi. Meunoe jeuet dipeugah ngon Ibnu Haraha sebenarnya saboh perjuangan. Ah, almarhum, ah. Almarhum. Duri. Saboh anak Duri. Oh. Ai, serius, serius, serius. Serius. Betul. Ai. Apa ni? Isi soundtrack juga. Tapi kan bak pertengahan filem, bak akhir filem. Ha, dah habis filem. Habis filem. Oh, awak susun kabel-kabel kamera. Kakak, kakak kamu. Kah, nampak apa sih? Berawal dari kabel kan? Ya. Ada baru kotak. Ya, ya, ya. Okey. Okey, dan kemudian, sebelum jih nyoe Bang Bergek, ya, bukan mengetahui ulôn nyoe na bakat di seni melawak. Atau nyan bakat nyan muncul seiring berjalannya waktu? Pada dasarnya memang lôn nak jeuet lagu bacut-bacut memang. Jeuet lagu bacut-bacut. Karena lôn, ayah lôn Geuchik watèe nyan awai. Oh, ya. Thôn 2000 geuduek Geuchik berarti dari golong konflik. Sampai konflik mantong Geuchik. Oh, okey. Nak korupsi. Ayah lôn gagah kai, anak muda aku. Meusoe-soe jeuet duek Geuchik masa konflik ni, tapi ayah lôn, berhasil. Berhasil, igoe ka habéh dah noi po. Ya, karena Geuchik watèe masa konflik, ya, hana kreueh mental, bagi nyang keunong tapak saja. Ya. Ha. Berarti dari segolong konflik sampai habéh le tsunami mantong Geuchik. Sebelum. Oh ya. Le tsunami ya. Oh, 2005 meunan, eh? Ha, 2000. Segolong tsunami sangat nyang ka habéh ingat lôn. Oh. Jadi kaka, jadi bak rumoh lôn watèe nyan. Ya. Na sound system. Untuk karaoke-karaoke i rumoh. Oh, untuk meulagu-meulagu lah. Untuk meulagu-meulagu i rumoh. Betul, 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 betul. Jadi nyang keunan lôn meulagu-lagu i rumoh, nan teuntara-teuntara pih jak kan samping rumoh lôn kan na rumoh sikula. Ya, ya, betul. Bak rumoh sikula nyan peugah kem teuntara. Okey. Jadi teuntara-teuntara nyan pih jak karaoke i rumoh. Wow, wow, dah ka keudroe-droe gitu kan. Lagu-lagu Mardua Holong nyan tadi. Terus ron teugon je lah. Biasa awak nyoe kan lagu-lagu Mardua Holong. Dasar jih memang jeuet meulagu bacut-bacut. Ya. Tapi mengerti tentang musik hana si udah ya. Oh, oke, oke. Cuman otodidak lah. Hobi nyanyi karena otodidak kan, ikut-ikut lah. Hobi, ya. Oke. Dan nyan kan mulai, maksudnya nyan kan mulai tertarik untuk membawakan lagu-lagu komedi atau memang mantong lagu-lagu dangdut serius atau kiban tu? Ya, awak nyan karaoke-karaoke rumoh lagu-lagu Rhoma Irama. Lagu Rhoma Irama yang paling ron ngelak apa? Nyoe Keramat. Keramat. Kiban, kiban Irama sikit. Hai manusia, teng, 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 teng. Hormati ibumu yang melahirkan. Teng, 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 teng. Dan nyoe banyak anjir gua. Lagu sedih. Sedih, sedih, sedih. Lagu sedih. Sedih, sedih. Lagu sedih. Keramat, Keramat. Salah-salah lagu je cekek apa-apa. Betul, betul. Dan mana ke Keramat? Apa Keramat? Okey. Tak ada dia. Boy, silakan Boy, belum lebih kerja, Boy. Ulôn pernah lé, Boy. Pun na payah peuleumah link pertanyaan. Kerja, kerja. Nak apa yang nak saboh, kan? Jadi, Ran, selain bernyanyi, na juga filem, Bang. Ya. Na juga filem. Ya. Lebih tertarik ke lagu ataupun ke filem? Atau ke inong? Nya, ho, nya. Kenal. Slow, slow. Nya hanya kelemahan, meunoe je tanyong-tanyong. Mama. Pertanyaan mana? Nya pertanyaan umum, ya. Nya ni bakso pecah pun. Tak perai. Yang salah ke karu rumah kadang-kadang. Okey. Lebih tertarik ke mana? Ke nyanyi. Nyanyi. Karena awai mungkin, awai lagu ngon filem. Ya. Karena bakat phon di sinan. Tapi meunyoe mantong produksi VCD, dua-duanya tertarik. Ya. Karena apa, income jih lebih rayeuk ini. Ya. Ya. Ketimbang ngon digital inoe. Okey. Karena meunyoe main digital inoe, meunyoe buka filem, biaya rayeuk, feedback jih ubeut. Ya. Income, ya. Di era nyoe. Hana cocok lé di era nyoe. Ya. Meunyoe lagu kan ureueng ék putar sabe kan? Sabe putar sabe, ya. Ada ék pudeh lam. Lain toko jih filem meunyoe digital. Ya. Oke, meunyoe filem lagi apa bunoe? Tiga putar lé nyan. Thon tiga putar lé. Nah, lagi cerita Bang Joni, meunyoe filem produksi biaya habéh kan. Iya. Ureueng paling tiga dua goe nonton ka bosan. Ka bosan. Ha, filem kai baca alur kan. Nyang sibuleuen ka stuck hana tayangan lé ya. Iya. Sibuleuen na ka idong, meusti na 100 ribèe, ka 100 ribèe. Iya. Man 100 ribèe tayangan, meunyoe durasi sijeuem paling enggak 80 ribèe kan. Iya. Habéh 80 juta. Hana cocok. Lom meuuroe-uroe lom syuting. Iya. Leubeh ke lagu. Oke. Leubeh tertarik lagu. Don, ka habéh bah pertanyaan, kan? Berarti leubeh galak ke lagu. Ha, berarti dah kembangkan dari lagu. Nah, ha, berarti dari mandum lagu ron peugöt, yang mungkin na mungkin saboh dua boh yang paling ron galak. Jadi watèe konser nyoe harôh kuba lagu nyoe. Nyoe pasti göt. Ha, na mungkin Ujung Tombak. Judul lagi dah. Oh, Ujung Tombak. Ya, na belum-belum boh. Ha, dua boh yang paling galak ron. Ha, menurut ron ada yang dengar, gue banget nih. Love Me, Love Me. Oh, Love Me. Love Me, Love Me, saboh. Love Me. Boh Até lebih gue. Karena kalau udah kena lagu Boh Até, oh, ini pergi. Ya, karena watèe Boh Até nyan ingat lôn kan. Nyan memang sibar peugah mandum kalangan tamong. Ya. Trok bak aneuk kuliah, aneuk kuliah, mandum tamong. Ya. Ha, karena lagu jih leubeh keu kisah-kisah cinta meunan kan. Biasa kayaknya meunyoe jameun kan le lagu yang menyasar kepada anak-anak. Nah, lucu, ya, dengar lucu dudoe kan ka berkembang jadi. Jampu, jampu lagu. Ya. Yang komedi, ya, cinta. Nyan Bergek watèe lakèe lagu meusaji bak apa? Produser. Neupeugah lagu lôn beukeren. Iji teuma jih hana nyoe lôn deungoe. Produser peugah. Bergek lakèe lagu beukeren-keren. Produser teuma jih galak droe keu beulucu. Bèk keren. Ya. Bèk keren, beulucu, beukarakter droe. Tapi jih galak beukeren. Ipoh hayeue droe. Peue tujuan? Pada dasarnya hana hayeue. So, siapa wanita ingin kau pikat? Nah, hai pertanyaan. Rakan-rakan meunyoe nak foto bèk bak Fiori, blur. Langsung ikoh. Blur foto Pak Haji. Nyoe bloe HP letak inoe kan? Letak inoe. Sini, sini, kan jelas. Ilôn hana salah lom pertanyaan. Hana salah lom. Meunyoe salah, ya, uroe kita. Oke, oke. Kemudian kan lôn kalon nyoe di antara Bang Bergek dengan Ucis Piki di sosial media, lôn kalon ureueng toe that dua. Ya, memang toe. Kiban chemistry meureumpok dua nyoe lé? Bukan kawin dari luar. Anu, oh. Nikah siri. Awai, awai. Beri bom duri. Ah, bom duri. Ya. Ah, cuba dengar versi kah, cuba peugah. Ah, peugah no, peugah no. Ah, kiban? Tadi udah kan. Baik, peugah kau, kau. Hana peugah kau beutôi. Jadi watèe nyan lôn na rakan. Lôn watèe nyan sempat lôn produksi keudroe cit. Sempat lôn produksi keudroe. Thon padum lé watèe nyan, pokok jih sigohlom kawin lah. Ya. Na produksi keudroe saboh album. Jadi na lôn duri rakan na Kota Lhokseumawe. Kebetulan beliau nyan carông bagian kameramen editing. Ya. Nan jih si Ricky. Ricky, Ricky. Ricky. Ah, meunyoe kamoe hôi Tipra. Tipra. Aneuk buah jih, ngon jih watèe nyan, saboh circle fotografer kan. Ya. Jadi, mungkin na cerita-cerita tentang lôn Ricky bak droe ku cit na. Nah, peugah ayu that. Ayu that Bergek. Watèe kalon ka lagèe tikoh bulu. Kalau itu kan baru kata versi lo kan kalau habis peugah apa? Balik ji. Jadi, mungkin ibi beliau nyan watèe nyan lé ka keuneuk bangkrut. Habis lah. Keuneuk bangkrut. Heran bau Cina, anjing komplain ni lé. Ada komplain, ada versi tu. Ada versi roh. Memang ka bangkrut lah lagèe mesti ka. Foto ka hana jih lé watèe nyan. Ka blur lah watèe nyan. Ka blur. Moto tarik lé, tarik lé leasing. Leumok keudè sewa ka habéh, pokok jih ka jih. Jadi, mungkin nak buka kerja sama ngon lôn watèe nyan. Ya, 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 ya. Jadi, jak lah rumoh. Ricky ngon dua ngon Ucin. Oke. Pakai moto lé, Mobilio lé. Ya. Apa moto Mobilio? Oh, ya, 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 ya. Saya lôn hana yakin, watèe nyan produser lôn nyang CRV. CRV. X3, watèe nyan zaman-zaman nyan, nyan kok keren kan? Ya. Mobilio. Jadi sabar, sabar, sabar. Tun lé, tun lé. Tun lé, tun lé. Lanjut, lanjut. Silakan, silakan. Jadi trok lah rumoh. Ya. Apa telepon lé si Ricky. Gek, nyoe na ngon lôn, nyoe lumayan cit péng nyoe, ureueng kaya. Ya. Deungon nyoe ureueng kaya, emang meuheundak na produksi lagu rock ke. Oke. Ai lôn pun hana cocok. Boleh-boleh saja awak. Ya. Ah, berarti meunyoe meunan lam padum uroe nyoe kujak baroe keubeue ngon si Gam nyan. Oke. Oke, jih keubeue. Ya. Akhé jak dudoe, dudoe. Trok rumoh. Peugah ureueng kaya. Jadi, trok-trok iba lôn ruti pop. Ruti, lagèe ruti sama hani nyan, ruti silé nyan. Tinggai tak ke? Tapi silé jih pisah. Hah? Silé jih pisah. Silé jih pisah malam bagian lam kertas. Inan pret. Nyan Ricky ubah kan lo. Hah? Iji meugampông ri. Iji meugampông ri. Ilôn watèe nyan hana meugampông lé. Ilôn watèe nyan makanan ka, makanan Ayu. Ayu. Spaghetti. Kan bai peugah droe ureueng kaya. Oke. Tiba-tiba trok ngon Mobilio. Ka ba kueh nyan. Kueh bolu nyang boh silé nyan. Boh silé. Ke bantuk nyan lah deukon. Nyoe siblah dua blah wan wai. Karena nyang sedikit nyoe kudu ridak jih memang le haba ureueng. Nyoe latih siblah dua blah dua. Memang kon. Kadu ka. Assalamualaikum. Nama, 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 nama. Watèe nyan lôn mantong tinggai bak rumoh, oh, bak rumoh tuan. Ya. Teuma, teuma, piyo, piyo. Nyan baru puléh sakét. Kalau watèe kap, kalau, sabar, sabar. Indah. Kupang kami. Ayo, tu, assalamualaikum. Oke. Jadi gek, bukan Ricky. Jadi gek nyang keu nyoe, bah nyang lôn ceritakan bak droe, keu na produksi droe, nyoe geuh nyan keu na bagian produser, awai geuh nyan pengusaha nyoe jih segala macam. Oh iya. Oh, jih. Iya, bang. Nah, kaitan nyan, gede keunoe, gede keunoe. Ah, peugah haba. Jadi meunyoe ada produksi Bergek, padum bajet. Ya. Ah, ada ni. Oke. Hai, lôn peugah lôn, lôn bajet darah. 70 juta dia saboh album. 60, 70. Oke. Ah. Ka hana geusok sapeue lé. Na siat geujak iwan ka lakèe li. Sa ka lhèe reuek rau. 60 juta bener. Kan sip. Oke. Nyang keu nan. Inan Fom Duri. Inan Fom Duri. Berarti Fom Duri ka keusan ni ka hana go. Jadi dudoe, dudoe, dudoe. Ai, ureueng jih pi bereh lah. Welcome. Welcome. Pokok jih mak, tamong lam circle tanyoe na. Ya. Dudoe ka keuh jak-jak ngon Ricky lom di bak lokasi. Oh, tukar-tukar nomor HP lé watèe nyan. Oh, ka jeuet meunyoe meunan. Teuk kamoe konfirmasi lom teuk keudeh ka bla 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 bla. Jeuet lôn lakèe nomor HP Burgik. Jeuet peugah coy. Soal paling baru geucok dulu. Lalu dok di pon, lepas empat Burgik. Cepat jeuet tajép kupi, ka nyoe ka jih. Ya. Ka ka toh ju. Pendekatan lah. Ah, pendekatan. Okey. Nyoe belum. Nyoe belum, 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 belum. Belum, belum. Tahan lah. Sekarang dua. Gimana? Udah. Jadi, po, watèe lheueh jok nomor HP, ilôn pun hana peduli karakter jih kiban. Ya. Jadi kujak lah rumoh, rumoh Burgik. Okey. Jadi, lah kiban kejadian, pokok jih. Halo, Gik, pak ke rumoh? Okey, jeuet, jak rumoh. Halo, Gik, ka bang, mana yang ka Oh, bang, bang. Okey, okey. Halo, Bang Burgik, kalau pak lembu kan. Watèe troh rumoh, imain mata ngon lôn. Awak inong jih sampéng. Oh. Kode peue nyan? Peue kode nyoe ka kode? Oh. Okey, okey. Rupa jih lé peungeut awak inong nyoe teh. Oh. Lé peugah ajak bak Uci nak bergah, yak kerja segala macam nyoe. Lôn kok troh rumoh, jih lagi orang. Kako, kako dah. Ya nak pancung ke je. Nah, nah. Betul, betul, betul. Eh, beuna-beuna haba. Sampoe jinoe sang, angkel nyang ureueng. Beuna-beuna haba jih. Berarti Ran ban meuturi langsung you pecahkan kode rahasia jih. Ngeri kok. Ilong kalau ada. Betul. Sampai awak nongkrong. Jadi kan? Tolong yo. Pu, pu, pu. Jadi, apa ini? Apa ini? Dong kiban, pu, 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 kode, pu, kode. Lah, lagèe kode marsuse Iran, ah. Tetet, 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 nah. Dari baca. Alah, droe keu LJO. Andai awak droe nama sidik. Tong main pergi. Tip jai kode payah. Payah dipecahkan. Oh. Jak keunoe na kode, jak keudeh na kode, cit. Nyoe, nyoe, siap, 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 siap. Itu ka siap. Prap keunong ke. Kau bakal hai chat likot dilèe, eh? Jadi, ka selanjut jih. Bakal lôn pilih jih jeuet keu ngai. Memang na manfaat cit lôn meungon jih. Okey. Ya, na manfaat nah. Sedari ngon sampai jinoe mesti hana nyang clash, hana nyang konsep-konsep mesti nyang fair-fair sabe. Ya. Lancar-lancar sabe. Cuma beliau nyan jeuet foto. Okey. Jadi pun, nyang keudua ka peugah ngopi. Nyang keulhèe ka peugah kau nyan, kau nyan hayu foto segala macam. Okey. Ha, enteuk berikut jih tena projek baru. Lakèe jak kau nyan geuba kamera. Ya. Ka geufoto ke lapangan, kereprek, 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 kereprek. Baru, oh, ya, lele. Cok, cok hati, cok hati. Kiban. Oh, beda dah dong. Langsung ada album pun dah pakai foto dah ke. Yang dikit-dikit pun. Ah, dikit-dikit pun second hand le lah. Ya, le, second hand. Hello, selamat berdua je, kahi keren-keren. Okey. Ya, kan melainan, kan nyaman lôn ka jeuet. Oh, jeuet si nyoe beuke. Nyoe di sana cika hana kon kerja sama nyoe ciet. Yang minta viral. Bajèe droe ka awai warna mirah, biru, kuning. Ya, dua-dua disesuaikan lagi memang lah. Dengan ke ubah warna bajèe. Ya, ya. Ah, baru Enan. Nyan memang baru kah hijau kota, nyan baru. Man, Cin, kiban kah kamu ngon pergi? Ikah mandum ka toe kok konsep priwet kok. Tapi jikok ke nyahi. Maka jikah kubah. Ya. Ijok péng ngon produser, Cin. Nyang pat péng, ka peungon pergi belanja. Lôn belanja dah jih. Ya. Ijih hireuen lôn time tadi kok mirah, kok mirah. Beda boh warna. Nek. Ijih nyoe kalon pergi. Watèe album-album nyang di ke, nyang phôn keudua nyan, inoe biru. Ilu ka ijo. Wah. Nyoe cek, cek lu. Ilu meunyoe kon ijo, ilu mirah, mirah boh manggis. Jinoe cek kalon. Ah, nyang ka salut lôn. Ya, beda, beda. Tun, tun padi. Ya. Bunoe, ya, bunoe ron peugah, iyo, ka engkui negara ya. Antu ku peuleumah, ku peuleumah, kan ku peuleumah peudoji war bèe peublah. Leubeh hanco jih. Nyoe ka saling bocor rahsia. Nyoe na lé lumayan bocor. Ai, nyoe awai hanco, leubeh hanco Mael. Kok brat hanco? Ka keunoe, ka keunoe Mael. Ka keunoe. Hanco. Ka nyoe peugah hanco. Leubeh hanco Mael. Pakon? Khusus awak muka mi. Betul. Ya kan? Hai, Jemail. Khas, khas wajah awak muka mi. Jemail, barista awai Jemail. Ah, pakai. Barista. Barista. Ha. Dah lagi nyoe barista awai. Peracik, peracik kopi lah. Ya. Pakai anak le? Ngon Jiko Jericho meunoe. Kiban? Hana minta doa bilé nyang bangat. Keudung krab. Nyang dung krab. Kam cawiak-cawiak ke lero. Ya. Pulang nak peugah. Nah, kami. Ah, kagak enak berarti lah. Duduk ka nyaman-nyaman ka. Ya. Ka pakaian cukai-cukai aneuk keren. Nyan bahasa isyarat tu. Ka mesti ka leubeh akrab, leubeh akrab. Hana lé batas. Ya. Oke. Peue-peue nyang mungkin join juga. Terakhir, geucukai pajan. Beukelamban. Bila una tiga memang kobra kujaga roh ngon jih. Memang makin laén jih. Gam nyoe kalau makin laén. Lagèe na senyuman nyang kibar aja deh, kan? Nyang genit. Ya. Oh, oke. Entah jibangga keu kèe ataupun jigalak keu kèe. Ya, salah-salah, ada dukun. Itu biar buah doge-doge lam bungong. Pria sejati. Oke, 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 oke. Ya. Agak-agak leplak baju je pada ya. Dudoe kubah ji, bumagam juga. Oh, jinoe ka magam. Ji minong. Ji magam, minong. Kau nyoe lagèe nyoe, lagèe ureueng pubat gob, puléh nyang dipubat, lagèe ureueng pubat. Kan lagèe si Boy Meraja. Puléh pasian sakét jih. Kon puléh, tarék peunyakét. Tarék peunyakét. Oke. Tapi lôn kuakui Bang Ucit nyan sosok ureueng nyang paling setia memang. Setia, nyan memang. Nyan kuakui. Humble lah. Humble. Lé nyan duek ngon droe apa ka? Ureueng nyang mungkin toe jih leubeh treb daripada lôn. Lôn mantong Bang Turi. Ini nak kerja aku semuanya. Kapiu. Nyan kapiu. Bèk lôn balik keunoe. Nyan setia nyan. Lalu pernah foto di Fiori hana bayeue. Oh, mungkin gara-gara nyan. Oh, mungkin. Meunyoe lakèe bayeue, paléh that jih. Ka ngon. Masa lagèe Bang Seding tu. Tadi kan? Jak studio. Si Boy. Mungkin lakèe bayeue. Boy jaga telepon keluarga meunurot Boy. Aman, aman. Nanti na tho itu dia daripada gede dah pun. Ka peugah saudara. Bayeue, watèe foto baru bayeue. Oh. Kamu sih. Pikir kan, ada na ureueng peugah saudara. Pri. Pri. Dia jawab peng. Bisnis. Oke. Jadi Bang Bergek ya, dari semenjak awal karir sampai jinoe ka padum thon kira-kira menurut perkiraan droe? Karir droe. Karir lôn, ah? Dari 2006 lah. 2006, 26, 20 thon. 20 thon. 20 thon. Umur jinoe ka berapa? Umur ka 34 ah. 34. Berarti dari artis cilik awak. Dari artis cilik. Ya, artis cilik. Sehingga jeuet keu artis. Artis peue inoe? Artis tuha. Layé. Aha. Aha. Artis tuha. Oh. Nah, menurut droe kira-kira bekerja di bidang seni kira-kira menjamin nggak secara finansial? Menurut droe? Nyang lôn rasa. Nyang droe rasa. Alhamdulillah. Menjamin. Menjamin. Dari mulai lôn kuliah, dari mulai lôn terjun lam dunia entertain nyan. Lôn beukuliah kakak cit watèe nyan. Desa di Pondok Labu. Ya. Kemudian lôn beukawén adék dengan nyan, dengan lôn kira-kira tulang punggung keluarga watèe nyan. Oke. Ya. Nya sedih. Setelah ayah lôn habéh jabatan jadi geuchik, ya. Memang ka habéh lumpuh, hana teupeu na. Memang ayah lôn kadang-kadang utang pun, mesti na utang-utang gampông geubayeue lé nyan. Oke. Jadi habéh péng droe. Memang watèe konflik pane na. Ya. Oke. Ya. Ya. Le that nyang memang amburadul lah dalam nyan. Aku habéh nyang cit, aku habéh mandum hana teupeu na. Aku alhamdulillah Allah beri jalan keu lôn lewat entertain. Aku ngon nyan. Dan bisa udép sampai jinoe. Lôn kuliah kakak, lôn peukawén adék, lôn peukawén droe-droe lôn. Oke. Tapi na jatuh-jatuh bangun sih. Ya. Ya. Bahkan watèe lôn kawén droe mantong lôn ka dari nol lom. Oh iya. Tidak ada apa-apa juga, mulai dari nol memang merintis ngon ayu rumoh, ngon istri cinta. Nyan betul. Nyan betul. Kem Baucin penuh makna. Nah, sesuatu yang kependam. Karena pakon lôn tanyong nyan? Pakon? Karena pandangan ureueng terhadap seniman nyoe rendah that. Ya. Ya. Ya, rendah that. Jadi istilah jih kiban apa? Pekerjaan sebagai seorang seniman jeuet tapeugah laju dikategorikan sebagai pekerjaan yang paling rendah. Ya. Nah, nyan menurut dalam pandangan dari masyarakat. Bila memang hana berhasil, ya memang rendah. Meunyo hana berhasil. Ya. Ya. Tapi meunyoe nyang berhasil, berhasil. Nyang hana. Berhasil. Tapi nyang mandum kan tergantung pada diri dia sendiri. Iya. Bagaimana cara memanage, menjaga diri. Ya. Pulang era jinoe kan. Mandum kan media sosial, media. Ya. Sabab le si artis kita peugah, jangankan lokal kan. Artis nasional pun le si yang memang jameun top, bayaran tinggi, hana itu manage péng. Jinoe habéh sih kan. Le contoh-contoh jih. Yang penting udah tu'oh manage. Itu lagi Bang Bergek bunoe. Untuk ureueng inong kan, cara ngatur keuangan. Ya. Tinggai péng. Mamnya ureueng inong poya-poya, tanyoe poya-poya. Pane tinggai ma? Ya. Ha, tiba-tiba gadoh job habéh. Ya, betul, betul. Ha, lagi. Dan kemudian Bang Bergek pernah, han, kira-kira droen ingin nyoe lôn keuneuk, maksud jih banting setir lah, ingin mencoba sesuatu yang baru selain di dunia seni. Oke, baru kamu baru nyoe nak coba. Dari mi caluk, mi caluk. Kau apa? Ayo mi caluk. Kamu kai ke rumah? Mi caluk sayu. Jadi, jinoe baru-baru teungoh lôn program skincare. Skincare. Oh, skincare. Oke. Ya. Untuk cowok, cewek? Untuk cowok, cewek. Cewek, cowok. Oke. Selain skincare juga ada parfum. Ada parfum. Oke. Belum, belum, no? Ada sabun mandi. Sabun mandi. AB. Ya. Ya, parfum nyan terinspirasi dari karena droe mubée badan awak. Jadi, kalau kau mubée badan, dia pegang parfum. Apa cora dia? Apa colo? Apa colo? Itulah lôn ba. Nah, itulah. Agak menyesal meunan. Dan nyan ka opening belum? Belum, teungoh proses nyoe. Oh, teungoh produksi. Baru teungoh dekor-dekor keudeh. Oh. Oke. Di pat na Lhokseumawe? Lhokseumawe. Jalan rumoh sinan. Jalan Uteuen Bayi. Uteuen Bayi. Uteuen Bayi. Oh, oke, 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 oke. Perkiraan pajan opening kira-kira? Akhir bulan ni, insya-Allah. Akhir bulan nyoe. Akhir bulan nyoe. Pakon baju tiga meng ni. Jadi kami. Baru dekat tempo ni kan. Oh, jih nyang jak lebih saboh penghormatan sih, saboh kebanggaan nyang jak ureueng droeneuh. Kai jih. Saran lôn bèk peugah-peugah. Nak bèk habéh péng. Hai, saran dah kan. Saran. Tinggai geudeungoe. Karena kan Teungku Mail bagian apa, skincare apa ya? Parfum kan? Parfum. Ah, Hikaru. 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 Parfum kena mon tu ji collab. Oh, betul. Ka beutôi, ka beutôi, ka beutôi. Ah. Iron hai kalau tenang. Eji peureulèe, eji ka, eji peureulèe beukaya tu. Ka lagèe nyan. Lôn ka kupeugah lagèe. Karena baru kupeugah bak lôn sin, nyoe sang lôn han sép péng keu grand opening. Boh ka jeuet. Bèk ka grand opening ka buka aju. Soft opening. Soft opening. Soft opening. Buka diam-diam. Ya. Tiba-tiba ka dah. Saya nak rundang 15 tu. Ya. Oke, Guru mungkin pernah. Lôn pertanyaan nyoe di luar konteks mungkin kan. Mungkin kalau pernah di ureueng tanyong padum ke kan. Tentang kisah droen watèe ék caleg ureueng nyan. Oh. Kiban pengalaman droen ék caleg. Karena meunoe pakon ureueng nyan. Bunoe na lewat VT tu baru pakai jas ya. Ikheun caption, "Adak meulewat dewan keu lagèe nyoe." Adak meu uroe nyan meunang. Adak meu uroe nyan meunang keu lagèe nyoe. Ajudan luar sampéng keuneuk jas lom na. Dia narik fatur leh hana. Segala kujaweueb. Kiban? Nyan alah hana meunang. Oh, meunyo meunang kiban? Nyoe meunang embong maté. Pakon kupeugah. Jadi kan, tanyoe biasa ngon tamayang. Oke. Jadi watèe nyan, meunoe, hai, tapéh ulèe bacut, sahab. Bèk kamak keuh caleg. Bukan, ya, orang itu, kan? Kan, cik, tanyoe teungoh taduek ngon tim, teungoh taduek ngon tim ses, Bang. Oh. Teungoh tapeugah, Bang, kan caleg, tanyoe harus Wibawa. Wibawa lah. Wibawa lah. Nyoe trok jih. Pai peh boleh. Oh, geng. Ibat saya lah. Kan? Lôn kuim-im, kupéh, apa gitu. Hah? Kuim-im. Tapi na nyang geurleng, na nyang geurleng, ha? Pasti sadar udah kayak kamu angguk meunoe. Langsung animasi. Caleg. Kadang ibaratnya tu dari orang. Dari bawah. Oh. Kayak ukur leng ke tim ses. Nah, sadar kayak ipek ulèe. Kan bak maté ulèe. Mak singek ulèe. Anyan, misalnya si uroe-uroe. Misalnya nyang lagèe, Teungku Mael bak droeneuh, bak warung kupi. Watèe jeuet keu caleg, pat droe keu gèt. Teungoh i balè. Nyang maghrib, pat gèt. Teungoh sama dia. Nyoe ka ék kupeugah ba, bèk piléh. Hana kubuet. Jadi kiban lika-liku TNA, kiban, happy droe atau nyoe pengalaman berharga ukeue sang. Ya. Bèk taék sigoe teuk atau kiban, atau han lé, kiban kira-kira. Untuk pengalaman, ha? Untuk berpengalaman, maksudnya untuk meunyoe keu kabeh, maksud keu tacok S2 sang. Leubeh pèh. Leubeh pèh. Jadi memang ina pengalaman ka tatu'oh mandum sisi politik di Aceh gitu. Oke. Menarik, asik. Asik. Ya, jadi kayak berkumpul ngon ureueng-ureueng intelektual, ya kan? Jadi leubeh wawasan juga leubeh rayeuk lom. Memang nyoe biaya, sampai momen nyoe, ya. Ya, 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 ya. Lôn trauma nyan. Jadi na péng BO watèe nyan, lôn bloe tanoh, na bacut Jomblang, lôn bloe moto, na padum neuk. Ya. Bloe na sineuk, habéh. Keunan mandum. Keunan mandum. Ah, ya. Padum neuk na suara? Ada deh ni. Alhamdulillah suara. Nah. Membantu, tapi na nyang deh. Kan ada lam partai kan. Yang paling tinggi, ya? Yang paling tinggi ditambahkan suara. Oke. Alhamdulillah, meureumpok saboh kursi udah ya. Ya, droe leubeh padum, Mas? Lôn leubeh limong. Leubeh limong. Dari partai nyan berarti? Dari PNA nyan, nah? PNA. Oh, enteuk oke. Kukirém boh, na foto jih. Enteuk banyak kukirém. Kan, ilôn kan? Ilôn kan kerja sungguh-sungguh. Ya. Ladôm kan caleg nyoe, apa? Péng dong. Persiapkan péng. Ada setel bak uroe hai. Ya. Nyan caleg-caleg na péng, dua keudroe, ya. Hana nyang peugah kerja, ya, meurumpok nyoe, hana meurumpok jih. Ka siap belum jih. Ya. Oke. Jak keunoe, jak keudeh, meurumpok nyoe, meurumpok jih. Assalamualaikum, nyoe. Bentuk tim, kan? Ya. Nyang bak bentuk tim mantong habéh péng, aduh, nah. Ku kerja cula-cula, jak kampanye, rata Lungkik, rata kampung. Oke. Oh, bang meunang kok si GAM nyan nyang meunang. Iji hidup keudroe nyang naik kerja sapu. Naik kerja sapu kok jih nyang meunang. Oke. Dah nyang droe lapangan ke. Kok nyang meunang jih. Ka pujoe ke bacut. Kiban ku beulagu awai bak droe ku. Na ku lakèe bayu. Na deungon FYP lôn awai watèe lagu phôn. Jadi ureueng sana caleg cit. Mana peudeuh droe, karena hana bipeng bak partai. Ya, betul. Hai, kuat kerja, kai. Oh, nyan memang nyan laju, anu, pem. Kadang kalau pengalaman nampak bak cara. Oh, berarti yang turun ke lapangan yang kerja akan kalah dengan yang serangan pajak. Yang serangan, ya. Ya, betul. Nyan inan yang memang shock saya, kan. Ya. Sejak agak terkejut. Ya. Angka menang politik, nyan ke mana yang di Korea? Ya. Korea. Hotel Ron Air, nah. Ah, iya. Korea. Thailand lagi, Cik? Thailand, Thailand lagi. Ah, iya. Bak Cik Thailand lagi. Thailand. Nah, ini yang pengalaman dari nyan. Oke lah. Baik. Balik ke. Ah, tapi menarik, menarik. Ukeue lom kira-kira. Hana noh lom. Tapi kan jeuet neuék sigoe, neupatok jih péng berarti untuk tim ses, untuk, bukan untuk tim ses. Bèk neuserangan fajar. Maksud jih untuk saksi-saksi mantong. Meunang, meunang hana-hana. Tatek neuteh ke ba. Cek ombak. Cek ombak. Talu hana masalah, meunang pih hana masalah. Surat wasiat bèk tuwo. Takalon keadaan lain. Jadi le caleg saji ninggai. Karena surat wasiat. Kecuali memang na péng leubeh yang memang dia ka siap untuk tatet bakal. Hana ada, hana péng mati. Péng pas-pasan, glah-glah kehidupan. Hana leubeh. Paling cuma. Ya, ya, masih. Betul, betul. Rendah that tu bak péng. Nyang ke? Dia tak pula kepeng. Rumoh biaya betul. Hana ada, hana. Hai, glah mana, bang? Glah beugöt rumoh. Ah, glah beugöt rumoh, biaya, bloe moto kan. Bloe tanoh untuk luwa. Glah kena-kena. Skincare ke dia. Angka glah kena. Skincare pi join. Nah, nyoe sidroe hana mampu sih. Skincare. Pas, pas. Ayo, ya, ya, bos. Ya. Ayo. Okey, boy. Pulang, boy. Ya, dulu lah. Ha, okey, Ban. Tips biar bertahan sampai jinoe. Karena kebanyakan ureueng entertain yang seumur geuyan ataupun yang awal-awal geuyan, cepat tenggelam. Cepat redup. Sedangkan geuyan sampai jinoe mantong bertahan. Tapi kiban. Dan berasa ban dua Medan, cik. Ah, berdua. Ban le konser Medan. Medan. Kau di Medan, Naga Raya lom. Liuh Medan, Naga Raya lom. Naga Raya lom, ya. Kalian kena lah. Banda Aceh tengok. Naga Raya sih kalau ke kampung ni. Ha. Sering-sering tak gede. Ya. Pergi lu Naga Raya aja, hamai kalau le. Tiap tu pergi, mantong alhamdulillah. Tapi ideh hana itu panggung teh ronja. Hana. Ya itu panggung ngampung mai ya. Ngampung ni. Dia jadi mungkung. Alah, alah na deuh rot kawan. Mangkana lé. Telat, telat, telat trok. Telat trok. Almarhum Bang Jungko lah lam moto dah meuleupah. Kan, lagèe keunan batèe. Ha. Nyang moto-moto lé, moto dah empat, empat, empat. Padahai hana konflik lé masa nyan, kan? Hana lé. Angkut, tapi keadaannya lagi konflik, kan? Karena panas uroe, panas. Itu lé uroe. Panitia kurang koordinasi, ya. Nyan sama kejadian lagèe Bang Joni cit. Oh. Yang Bang Joni pernah itu dia. Ya. Ke masjid nyan lapangan ke masjid, eh? Orang panjang orang, eh? Bang Joni pat Peureulak nyoe. Ke masjid lapangan Peureulak. Besar, kampung besar. Enggak, Peureulak. Oh, memang Peureulak kota. Bak lapangan nyan. Okey. Sama cit mungkin kejadian. Ya. Jadi mungkin penonton ka antusias menunggu, ya, panitia mungkin menanti-nantikan, kan. Seharusnya MC yang penetral, kan? Ya. MC bui peugah. Penetral maksudnya yang ngisi-ngisi segala macam. MC yang terlibat na yang mungkin jarang bak penyampaian lah. Ya. Sampai ureueng penonton deungoe su. Keu droeneuh na cit panggong ata gob itu. Ilôn lapangan bola itu. Oh ya, ada orang na. Lagèe nyan cit. Nyan, nyan bak tanyoe cit lagèe nyan. Droe teungoh ku OTW dari Banda Aceh kan. Hai, boleh Banda Aceh nyan. Oh, teungoh ku OTW berjalan, kalau bak lé bah. Apa kata beutôi bak lapangan? Rupanya salah penyampaian cit lagèe nyan. Ya. Jadi ketua panitia jih bagian deuet penonton. Oh, anjingnya ya. 4 ribèe droe penonton tadeuet. Pantang. Ya, pantang dah. Ibarat berarti penan penonton bola karu, karu bola, hai lanjut lé. Jadi penonton beungèh baru 15 minit main ka karu ka. Jadi telepon lôn, weh lôn meunoe. Neupeugah bak penonton, umumkan bak mic, meunyoe tabagi, ipulakèe pulang tiket. Tabagi pulang tiket, 4 ribèe droe ureueng rab Maghrib, otomatis pasti han sempat, han teukeujat. Meunoe mantong, karena lôn baru teungoh OTW keudéh ka Aceh Utara. Sampaikan mantong, karena singoh jih kamoe main, tim Sidik main. Biasa leubeh ramé lom penonton watèe awak lôn main. Tapeupré tiket mantong untuk singoh. Tapeupré tiket untuk watèe awak lôn main. Ya, ya, betul. Ha. Nyan sebuah inisiatif yang salah penyampaian lé gobnyan. Kamoe deuh penonton, neudeungoe lé, kamoe meudeh. Pokoknya na nyang sampaikan bak lôn, ah. Mungkin salah bak sampaikan, beungèh ureueng. Apalagi na ureueng-ureueng nyang kreueh meudua droe lam kawan, awak peucom kan? Ya, ya. Pasti na provokator kan? Nah, ya, itu dah pasti. Nyang kot ju spanduk itu ju. Kamu kakek kau. Pak baliho. Ha. Muka-muka dangoh hari. Ku buat video yang macam ni hilang. Sayang mana? Kau nyang cukup paloe na nyang sponsor inan. Teungoh tiji sponsor gob. Ikeu nyak takée beugatot pun. Jadi teungoh tiji ata gob yak tut. Nyan ban model lo ada wedi. Dan tu. Makanya meunyoe daerah tanyoe tapeugah hiburan agak susah. Susah. Karena keu ureueng laén, ijak ureueng laén, padahai nyang provokatif awak laén, awak luwa, awak luwa nyang nonton keunan, alah kacok kateuk deh. Tanyoe, ai tanyoe nyang po rumoh teut. Awak nyoe lé peugah yak woe ju. Yak woe ju. Ha, nyang model-model meunan. Ya. Jadi kiban boy, ka terjawab? Belum. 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 Ha. Ka dua tadi. Ha. Putara, putara. Kiban tips dari Ron. Oh, tips. Ha, supaya langgeng terus di, apa kata? Di jagat maya. Yang pertama, jaga etika. Oke. Etika, oke. Etika itu penting sekali. Ya. Tanyoe bèk sombong, pasti. Oke. Ya. Sombong kan kebencian. Oke. Dan tanyoe seniman, public figure. Tanyoe kan peureulèe ureueng meugalak keu tanyoe. Oke. Nah, ya. Sedangkan tanyoe meunyoe tanonjolkan kesombongan, ya pasti ureueng benci keu tanyoe. Ya. Nah, makanya nomor satu kesombongan, bèk sombong. Kemudian jaga kualitas karya. Ya. Nah, lain dah pulang bak Allah Taala. Ya, betul, betul. Yang penting bèk sombong. Jaga etika. Oke. Makanya terapkan, boy. Ya. Bèk sombong, jaga etika. Walau etika jaga jih. Cuma etika tu. Cuma kau etika aja jaga jih. Etika tu. Etika elektronik. Etika apa jih? Etika elektronik. Kan etika, oke long, etika elektronik kan? Etika. Etika apa jih? Etika du jaga. Oh. Oh, etika teke. Etika teke. Gila, etika elektronik, etika kan. Jadi no, anda tahu, you know. Etika. Paspor. Kadang ijaga etika. Ya, kai komen tu. Di tag etika, etika tu. Okey, lain mai apa? Depan ni ke mai? Lain pula. Ulèe, ulèe je mentang. Kau ulèe mungkin. Ah, okey. Ulèe, ulèe, ulèe. Okey, ya. Okey, lain pula. Lanjut, boy. Lain hana komentar, komentar, komentar mungkin. Ah, komentar netizen menghadapi, ya. Ah, apa dah? Saran. Nah, saran untuk konten kreator ataupun penyanyi, pemula. Pemula, ya. Apa yang harus dilakukan supaya bertahan seperti Bang Burgi? Kali bunoe tapi nyan. Oh, kali lah. Kali nyan jaga etika apa kan. Boy, cok pertanyaan, boy. Dua go kesalahan jih. Bak acara bacut dua go jih salah dia. Dua go, betul. Nyoe, paling mangat. Okey. Ah, mana? Okey, pertanyaan penutup ya, tanya. Pertanyaan penutup. Kan dah habis. Yang meugaris hitam, yang meugaris hitam. Ah, agak lhok bacut dah ya. Okey. Ka. Alah kan lôn nyang jok pertanyaan. Apa yang apa? Aku tanya lôn deh. Hai. Oh, ya. Bèk sampai ilôn itu kunci jawaban. Okey. Bèk di kan. Nah, han kisah sedih dari awal berkarir sampai sekarang. Jadi hal yang paling sedih Ron rasakan saat Ron berkarir. Dalam perjalanan. Ah, dalam perjalanan karir. Dalam perjalanan. Dalam perjalanan, hal sedih. Mik, mik tu bacut. Lumayan, lumayan le sih. Salah satu yang paling sedih. Yang paling menyayat hati. Yang paling menyayat hati, ya. Paling menyayat hati, sedih. Na nyang hana di, apa? Apa ya? Karu dalam rumah tangga. Hana dihargai. Okey. Di saat lôn teungoh na masalah. Ya. Kemudian yang produser nyoe tetap ngekah, ngekeh, apa ke, ke? Kekeh. Kekeh, kekeh. Ingin produksi. Ingin produksi. Jadi, diabaikanlah lôn. Memang, kiban? Memang lôn gohlom siap untuk kerja. Ya. Tapi karena memang padum-padum boh lagu mantong na tinggai sajan jih. Dipeulawok cawo-cawo lagèe gulai rampo jih, pat soe-soe nyang mungken ya aduk-aduk jih nan, peugöt lah saboh album. Mantong iboh boh até limong, boh até nam. Okey. Jadi karya jih agak hana, hana maksimal lah. Hana maksimal. Hana maksimal. Inan rhot lah, mesti rhot grit tanyoe. Ya. Ya, ka tajaga-jaga, mesti ipeuhancô lé, inan sedih. Ya. Okey. Di mana? Dan yang dalam lôn berkarya mungkin dari pendidikan, pendidikan agak-agak amburadul sih ulèe nyan. Tamong bak SMA sa, SMA sa, pi teubiet hai tanyoe. Hana konsisten jai kula, jai kula, jan-jan nyang peureulèe nyoe, akan nyang baik. Ya, syuting. Ya. Droe keu Sudi, kan ka jai kula nyoe, kaya main ngon rumoh kula. Nyang cok tatah, cok, patut jadi lom berangkat. Nyang mita rumoh kula laén nyang galak-galak kah. Bibi berangkat udah? Hai pun ada dong. Ah, SMA sa ketat. SMA mantap. Ketat, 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 kan, SMA unggul. SMA unggul. Soe-soe lebat. Oh. Inawi lewat. Inawi juga ngeluh jai je lewat. Ah, rok inan. Lôn cara unggul. Cara. Hayu. Hah? Hai, meuhana cara hanjeuet seniman. Meuhana, kalau ngerok. Jadi kalau ureueng dari track record. Iya. Kalau track record lôn. Lôn ngon kah, jiôh dak beubeda. Ilôn kutem ngon kah. Lôn artis kah, fotografer? Kakak mesu. Kakak mesu. Ya, kakak, kalau sombong deh. Iya. Banyak kan Ustaz Abdul Samad, at-takabbur is Apa? Al-mutakabbir. Lil mutakabbir. Lil mutakabbir. Sombong di antara sombong, eh. Sedekah, ha? Sedekah. Nya aku pati. Lôn ingat dah Ustaz Abdul Samad ya. Nyang keu nyan lagèe tampôh dia. Gelap gitu kan. Okey, mungkin dari lôn hampir sama cit lah lagèe si Boy. Cuman lôn penasaran sehingga harus ditanyakan. Dari awal karir droeneuh Bang Bergek, peue kira-kira pengorbanan terbesar droeneuh untuk karir droeneuh? Ya. Nah, mungkin lagèe lôn na pernah sih mengalami hal yang sama. Miseu contoh pengorbanan terbesar lagèe kiban tapeugah dah. Lôn peubloe sesuatu padahal benda nyan nyang sangat lôn incar-incar dulu. Tapi lôn relakan korbankan nyan miseu meunan demi untuk jih laén. Untuk karir. Droeneuh na han kira-kira nyan? Lôn hana meunan, alhamdulillah. Karena tanyoe na produksi host. Ya. Hai, tanyoe, droeneuh kan mulai mandiri, mandiri. Mandiri. Ya. Mandiri. Meunyoe lôn kan na PH jih. Na PH jih. Ya. Oke. Jadi, watèe lôn mungkin karena alhamdulillah cit ureueng nyang manage Bergek watèe nyan Haltek Studio. Baik. Jadi, M Nur Karma sebagai produser, join jih keunoe bak Haltek Studio. Shooting, editing segala macam, Haltek Studio. Oke. Jadi Haltek Studio ni po jih ureueng Medan. Oke. Po jih ureueng Medan, gobnyan salah sidroe kerja di RRI Kota Lhokseumawe. Ya. Alèh keu kepala cabang watèe nyan. Nah, jadi di-manage lah oleh beliau di Haltek Studio nyoe hingga Bergek tertata. Ya. Ya. Ya, tertata oleh watèe album-album Haya. Nah. Ya, ya. Agak-agak ka jih lah. Ka gèt. Ka gèt. Nah, hana keudroe. Ya. Jadi pola pikir ureueng luwa kan lebih hebat dalam, apalagi dalam dunia entertainan. Oke. Betul, betul. Akhirnya Toh awai menghayal atau paru-paru telu? Awai menghayal. Awai menghayal. Ya. Album perdana menghayal kan kai produksi lé Haltech Studio. Ilong kai kontrak nyan. Ka tinggai bak Haltech. Nah. Oke. Jadi dijaga pola tidur. Circle dijaga mandum lah. Ya. Lagi na ureueng nyang kontrol. Ya, ureueng kontrol ni ya. Ya. Dum takontrol dah kayaknya tu. Nyang hana takontrol. Habis. Jadi padum di Haltech Studio album Menghayal, Paru-Paru Tulu, filem, album lhèe boh, filem dua boh dia. Ana ka putus kontrak nyang ka berkeliling aja keudroe, produser nyoe, produser jih. Oh. Oke. Man lôn nyang salut keu Bang Bergek nyoe, nyoe. Na lôn peugah bak mandum nyang laén. Nyoe ka kana keudroe keu kupeugah keu kupujoe. Misalnya ji peue mantong haba dari haters, Ya. segala macam, gobnyan hana geupedulikan. Nyan hana meudaleh. Karena lôn kalon santai mantong. Mau apapun dibilang sama orang, mau langsung atau di media sosial, hana geupedulikan. Gobnyan langsung berkarya. Terus berkarya lah. Ya, ya. Jadi hana peduli, nyoe ureueng kan ka baper. Ya, ya, ya. Doh, nyoe gobnyan hana peduli. Nyoe. Karena komentarnya udah baca kadang-kadang icah ya, Ya. Mungkin Ya. Nah, si yang ting, oh, ya, mana, Pegadah you. Ah, us. Oh, ya, ya, ya. Ah, siapa sih dia? Gua nggak kenal. Oke. Apakah dia lebih hebat dari gua kan? Gua nggak tahu. Ya, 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 ya. Wow. Tapi kan, na pengalaman geucerita lé Ustaz Habibi ya, ngon Teungku Mehlul. Jadi watèe ureueng nyan jak silaturahmi ke rumoh Ustaz Abdus, apa nah? Ustaz Solmed. Solmed, ya. Ustaz Solmed. Jadi kan Ustaz Solmed nyoe kan ramé si netizen nyang kheun-kheun kan. Jadi, peue nan nyoe, ureueng nyan na geuamalkan saboh amalan tiep uroe kan. Jadi geubuka teuk mandum ngon peurumoh kah? Geubuka medsos, geumita komentar nyang paleng sakét, nyang nyeulakét, nyang paleng sakét. Nah, lheueh mita, meuteuk ka meuteumé nyang paleng sakét kan? Enteuk geumeudoa. Ha, geumeudoa bak Allah, ya Allah nyoe, oh, komentar, meuteuk komentar lagèe nyoe, meuteuk neubi lôn beuterhindar lagèe nyan segala macam. Jadi gobnyan, apa nan nyoe, beranggapan doa ureueng nyang tersakiti nyoe geuijabah lé Allah Taala. Jadi gobnyan watèe geubaca doa nyan merasa gobnyan tersakiti. Ha, jadi makanya geumita komentar-komentar yang agak sakit. Ha. Sengaja. Meuteuk lagèe ron hana baca sama sekali kan. Ha. Oh, gobnyan berarti geumita peunyakét nah. Kan geumita tanyan. Berarti geumita komentar-komentar sakét. Nanti geumita nyang sakét baru geumeudoa. Geumeudoa bak Allah, ya Allah. Gobnyan ka keubai han beungèh lé. Han beungèh lé deungon komentar nyan. Jadi gobnyan berdasarkan inan, jadi nanti kan pastilah ada yang tabaca pasti meuti betul kan. Ya, trik. Ya, trik jih nah. Dalam agama na trik jih ke. Ya, betul. Ya. Mungkin dengan cara geupeugah lagèe nyan, gobnyan watèe geumeudoa beutôi-beutôi sedang merasakan. Sedang merasakan. Sehingga watèe geulakèe beutôi-beutôi ya Allah, beutôi-beutôi. Berat geuleuh. Ah, mesti ikut. Tapi geulakèe keudroe, ya Allah, nyoe neupeutheun até lôn bèk, bèk sampai terpancing. Mesti komen nah, kiban ceramah hana göt. Ha, komen kan. Nabi Allah dan kupat ya hana göt ceramah lôn, neupeugöt segala macam. Jadi seolah-olah gobnyan tersakiti. Nah. Berarti nak bagah droeneuh awak droeneuh meukawen, lagèe nyan mantong. Kan awak droeneuh nyan beutôi, beusignifikan, beujeulaih awak droeneuh nyan tu. Satu. Si boy gohlom. Gohlom biet pelamin. Okey. Droeneuh gohlom, Bang Sidik gohlom. Jadi apa? Hah? Sama gohlom. Bang Sidik. Kan lhèe boh. Lhèe boh si agam, agam lhèe. Bang Sidik ka lheueh. Ka lheueh. Beutôi. Beutôi. Hai, goyang ka bunoe ka peutih ya. Tapi hana peue kadang na laén. Stand. Dah tu kan payah koh. Enteuk tolong neukoh bacut Teungku Mail. Hanjeuet koh, hanjeuet koh. Ha. Karena peugah Teungku Mail hana koh, berarti koh. Okey, nyoe mungkin di ujung-ujung Bang Bergek. Dari sepanjang perjalanan Bang Bergek, soe kira-kira ngon selain isteri nyoe? Selain Kak Ayu. Soe kira-kira ngon selain Kak Ayu yang bisa Kak Ayu mana ngon isteri? Yang ya, misalnya teman hidup. Oh, teman hidup. Teman hidup. Oke, oke. Yang kiban peugah dah, yang dulunya mungkin mendampingi droe sehingga droe berada di titik nyoe. Nah, mesti sebagai penyemangat. Ya. Selain isteri. Orang tua. Ureueng chik ya pasti. Ureueng chik. Mungkin orang lain. Ayu ilôn kok trép ka lôn meuturi ngon Ayu memang. Oh. Dari 2008 memang ka berhubungan dengan beliau nyan. Ya. Ya. Nyang laén hana teuingat lôn. Laén hana. Meuseu lagèe lôn kan, na sidroe ngon lôn yang memang jih didampingi dari mulai lôn berkarya sampai inoe, kan, almarhum tadi, Iqbal. Iqbal. Ha, meuseu lôn nyan tu. Ya, ya. Peu kheueh droeneuh na nyan cit? Na ngon. Na ngon cit. Oh, na ngon nyang banyak sampai jinoe. Ha, mendukung droeneuh habis-habisan tu. Di saat droeneuh mungkin teungoh geulisah, teungoh galau, teungoh peue masalah, cerita bak jih sehingga jih jeuet motivasi bagi droeneuh. Hana. Nyang dari jameun dah, hana. Kok teungoh dah. Hai, kau jangan PH. Nah, ya, karena na sih, tapi ramai yang mendukung memang. Oh. Ramai na sih. Na sih lagèe Ardi, Lhokseumawe na Ardi, lôn phon trok Lhokseumawe, rakan lôn nyang phon meuturi Ardi. Ardi. Ardi nyoe aneuk produser lôn. Bang Talib. Ya, Bapak Talib. Jadi aku ngon beliau nyan lôn, ho nyang lôn jak. Nyan na emang, nyan na Ardi. Ardi, ya. Oke, oke, oke. Na lom, Guru? Nyoe ulôn tanyong. Ah, peue nyan? Nyoe menarik. Mungkin pertanyaan nyoe ka padum-padum ka datang bak, apa nan, bintang tamu lain. Ya. Menurut droeneuh, limong droe pendatang baru yang akan bersinar di Aceh, penyanyi. Prediksi, ya? Prediksi. Limong droe pendatang baru yang akan bersinar. Ah, itu meunoe. Penyanyi-penyanyi baru nyoe kira-kira nyang droen galak. Aceh. Aceh, Aceh. Kira-kira, oh, nyoe mesti tibo ya. Nyoe jih bakal ié. Dan droen galak deungoe lagu jih. Ha, limong droe kira-kira. Meunyo hana limong, lé, lé. Ucin Speaky, salah satu. Bukan penyanyi. Bele kacin, bele. Ucin Speaky ka vakum. Nak, sebra lagu trauma, ka beutôi lagu jangan lam lihon nyan. Dia nak salah apa? Lagu selanjutnya. Jangankan laba modal ni, wah, ya. Lagu, oh, Angin Malam. Tapi dah. Baru ke je lah lebu. Oh, ya. Oke, so kira-kira. Yang kira-kira, nyoe, gol, nyoe lah, bakal. Gol dah. Nah, nyang lagak Fahmi, Fahmi dari Aceh Timu nyan gét si Fahmi, Aceh Timu. Lom nyan Aceh Timu hana peurui selain beliau. Fahmi, Fahmi. Ada punya, Aceh Melayu memang, lagu Melayu. Fahmi. Ya. Di, ya. Oke. Ibarat lagu di Lena Jaro gata. Tapi lagu di dalam. Minggu sok punggung lo. Oke. Nyan beliau nyan na karakter tersendiri ya. Ya. Suara jih khas. Khas. Mayun. Mayun dia. Ya. Merdu, merdu. Ah, meunyoe gét, meunyoe memang gét geujaga, mungkin insya Allah akan, ya, nah, akan ada rezeki, nah. Yang kedua. Yang kedua. Yang kedua, lôn sering mantau. Ha, kan kadang nyang sering-sering deungoe, kan, nan soe nan teupeue lirik-lirik lagu. Oh. Kadang nan deungoe-deungoe. Kadang heran lagu rock kan, deungoe lagu kok. Ayo, nyang baru nyoe, nyang baru nyang duet ngon lôn nyoe, Shakira nyoe dari Langsa. Oh, Shakira. Oh, Shakira. Su jih agak unik memang. Ya. Agak unik. Nah, memang lagu-lagu nyang mangat pada ikut. Ya. Shakira. Nyang unik mangat lagu. Ah, cuma keu payah teupiléh lagu nyang cocok untuk beliau nyan. Oke. Ah, nyang lagu. Nah, video klip urang nyang lagu. Teuku Mael? Hana nyang tamong. Teuku Mael bukan lah, anak, anak. Teuku Mael bukan penyanyi, komedian. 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 Tapi meunyoe Teuku Mael ka meulagu kan sering lagu-lagu nyoe, parodi ya. Parodi ya. Parodi. Ah, parodi-parodi jutaan si tayang dia. Ya. Ya, cik. Lagu kue lapis. Kue lapis. Ada pada tak. Ya, cik. Sidroe teuk, sidroe teuk, sidroe teuk. Nah, nah, sidroe teuk. Apa lagu tu akan bersinar, ya? Nan deungoe apa, ron ka bersinar lom bukan? Ni kayak guna yo, Bang. Yang penting uroe ya. Apa lé? Be, lagu ya. Ike lagu rock, lu ku deungoe. Maleh. Ilong tu si kudeungoe kan pendatang-pendatang baru yang kadang-kadang lewat dari TikTok. Oh, nyoe gét nyoe. Tapi kadang-kadang hana kurusonan. Oke, ya, ya, ya. Betul. Ilong mudah. Mudah sih, nah, untuk ya. Mudah untuk ta rilis lah, lagu. Media platform ka mendukung dah. Ya, oke. TikTok, Instagram. Awai nyang he, payah tapeusiap kamera, payah na. Han, awai mungkin meunoe, awai karena budget nyang lain produksi. Ya. Ya, produksi lain. Inan murah jih mungkin. Murah jih. Bloe sound card tang na buet. Cetak kaset mantong apa dum, bayeue sensor, cetak kaset. Kalau modal produksi, modal pun, modal rekaman, modal segala macam lapangan. Ya. Cetak mantong kaset, entah 4 ribèe sineuk, entah 3 ribèe sineuk. Cetak kaset u Jakarta. 50 ribèe. Tapi awai chemistry jih mangat. Minimal 5 ribèe ni? 5 ribèe. Minimal cetak 5 ribèe ni? 5 ribèe. Watèe tasyuting u lapangan mangat, lagèe keluarga aju. Ya. Lebih akrab. Ya, na keseruan tersendiri. Na keseruan tersendiri. Meunyoe jinoe ngon sound card nyang peubloe online mantong ka jeuet lah. Ya. Modal-modal 1 juta, 2 juta ka. Ya. Ka jeuet, ka mudah. Jadi pernah lôn deungoe, sang malam baroe lé bahas, lé Mayor Daud. Rekor kaset paling le lagu Beureuguih, 200 ribèe keping leubeh. Sekelas penyanyi. Ya kan? Sekelas penyanyi kan? 200 ribèe keping leubeh. Leubeh. Leubeh kan? Leubeh, leubeh. Sekali cetak lam saboh album tu kan? Ya, leubeh, leubeh. Bahkan boh até sang sampai 500 ribèe. 500 ribèe. 500 ribèe. Album Pak Jafar kan jai that, ya. Ya. Luar biasa jai. Meunyoe filem geupeugah lé Bang Daud, Pang Breuh. Pang Breuh, rekor jih nyan pih 200 ribèe sekian. Ya. Meunyoe 500 ribèe padum kali lipat lagèe peugah bunoe meunyoe lagu kan. Oh ya, untuk per album ya. Per album. Per album, dekat 200, 300 ribèe. Ya, ya. 300 ribèe kali ju 10 ribèe atau 10 ribèe sineuk. 3 miliar. 3 miliar. Ya. 3 miliar. Nyan 2006 péng 3 miliar. Nyan meunyoe keu Meutaleb 3 miliar nyan tabloe leumo peunoh gampông tu. 3 miliar, 3 miliar nyan meumakna. Padum boh nol, boy. Beuklam, 7 T. 7 T 6 boh nol, boy, Mayor. Nyan, cani goreng, cani goreng nyan. Oke, mungkin nyan dua droe penyanyi yang menurut Bang Beureuguih akan bersinar ke depan. Insya Allah. Shakira dan Fahmi, ya. Shakira, ya. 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 Unik su Shakira unik, ya. Nah, karakter. Man, nyoe su Fahmi agak, meunyoe keunong-keunong lagu pop Melayu. Mangat. Ya. Oke, dari Boy. Peue lagu Bang Beureuguih nyang paling roh galak? Ni lôn paling nyang cok silap-silap ah, peue lagu ah. Kamera lain lagu Aceh. Ah, ya. Sebab kan, nyoe Bang Beureuguih ka manggung tetap lagu nyan harus nyampaikan, ya, Pak? Ya kan? Karena bèk tinggai silap penonton. Di mana pun lagu nyan tetap na. Oh, mesti asik mantap. Watèe-watèe sigoe-goe penonton cok silap, cok silap. Cok silap tinggai dompet, cok silap tinggai jaket. Nyan dikit-dikit. Oh, dikit-dikit dah. Karena kan lagu Beureuguih ada yang melo, ada yang ngebeat kan, Ya. Remix ngebeat. Nah, jadi lôn na cit lôn bicara awai bak Beureuguih, "Gek, kalau di atas panggung jangan lagu melo." Ya. Ya, ya. Karena kan, oke, ban, lôn mantong asai yub panggung, asai yub kalon kiban performa Bang Beureuguih, lôn hawa beu grup awak nyoe. Ya. Oke. Karena seandainya putar lagi lagu awai lagi dikit-dikit segala macam, mudah boleh. Ya. Tengok awak sih, tengok, "Oh, manyoe baru pergi." Ya, jeng, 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 jeng. Cok, iya. Cok, dompet tinggal silap. Oh, ya, deh. Selain nyan, Boy? Selain nyan, nyoe lagu galau-galau lagi nyang Nyang lagu nyang ke? Ah, ya. Aleho. Nyang nyoe na galak kah? Oh, kajak, Dik. Kacok ku. Nyan boh até ya? Oh, boh até ya. Ke boh até kan. Oh ya, boh até ke dia, dialog ku. Boh até peue lah? Kacok ku. Oh, enggak. Memang lagu memang. Memang hana. Memang hana. Memang hana. Memang hana. Memang hina. Ya, ya. Ya, ya, ya. Kau tahu siapa? Ya. Tapi kan, nyoe pengalaman awak lôn. Selama awak lôn duek-duek akademi sampéng, nyan udép-udép lagu awai. Meunyoe lagu Bang Beureuguih nyang biasa kamoe udép memang lagu melo mandum. Meunyoe lôn nyang paling galak nyang nyoe, nyang dua ngon Eri Juwita nyan. Ah, na pernah jameun sigoe request bak lôn lem tiep singa. Iya. Terkejut ke? Lagu nyan, tiep singa. Tiep singa. Lagu nyang kita tengok dah. Lagu Meukali-kali lôn cuci hati. Cuci hati. Cuci hati. Oh, ya, nyang di lampu. Di lampu, bak lapangan polo. Oke. Bak lapangan polo, bah? Lapangan polo. Lapangan polo. Ya. Ya, watèe nyan di rom, meuheuet that lagèe paih deungon geuleh, bah. Watèe nyang gohlom ramé watèe singa, kan? Ban-ban. Nyan masa Eri Juwita buta-buta je lepas. Suak pulang sampai tu. Cuci hati, cuci hati. Nyan na lom. Lagu melo jih. Nyang nyoe, nyang ideh FYP jih lagu roko, nyang itu nyan. Buni Telong, Buni Telong di Takengon. Tambah susah meminta cara. Oh. Kan FYP lagu nyan. Memang ngebeat jih mana lagu nyan? Bèk pakai syarat. Bèk pakai syarat. Nyang saboh nyoe. Ho keu lôn mè, ho keu lôn mè, ho keu lôn mè. Nyan nyang udép nyan. Ho keu lôn mè kudé nyang ka luka. Bak kudé dia. Hai. Bèk Oke, oke. Paleng kau parah je, nyai demi ubah lagu ke. Dah, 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 dah. Ji, oh, ya nah, ji, nah. Pleset bahasa. Fikir apa ya? Hai main filem dan dua, ya. Meunyoe dari lôn nyang paling lôn galak nyang peue nyang habis ni, na, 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 gitu-gitu lah. Tapi gitu-gitu nyang phon. Gini gitu. Gini gitu. Gini gitu nyang phon dan nyang kedua Senggol Dong. Kiban, Senggol Dong kiban gitu. Nyan hantong deungoe tu. Senggol Dong nyang lagu terbaru tu. Senggol, ya, Senggol Dong, produksi Pulsa Project, ah. Pulsa Project. Yang Pulsa lagu yang gitu-gitu kan kiban lah. Balon kalan adik, yang putih licin. Yang putih licin kaya, gereta kaya. Ya, tahu dirimu banyak yang saing. Kat, tarik. Harap malum ulôn deh manjat kelapa. Bak si urot teukeujot ulôn gata peutoe. Cik saya. Nyan alah inoe, saja asai nam lôn nyang berkesan saja ngon Bang Bergek nyoe. Nyang saja teungoh manggung tuah lirik. Tuah lirik. Payah piôh lagu. Kan mat lagu le that. Le that lagu. Maka jih kan lirik jih tak payah hafal karena le that lagu. Pulang lagu ngerap-ngerap, ah. Ada deh kit, kit, kit. Nah, lagu yang nah. Ilah ayo pikir lagu rock. Padum boh album na? Lôn. Ha. Reutôh na, kan? Hana, reutôh hana. Lagu reutôh. Lagu reutôh. Album sekitar 50 boh album lah. Oh, berarti 50 boh album lah, saboh album dah peugah na 10 boh lagu. Lagu-lagu baru je na lah. 50 boh album. Dari phon lah. Ha, dari berarti phon. Dah 10 boh paling ubeut lah. Boh album. 12 boh. Ya. Dalam 600 sekian. Nyang panyang lom durasi. Tapi nyoe akan nyang tapi hana ban saboh album Bergek dalam hana. Kadang kan na Kamal Abe pih na. Okey. Ayu Kartika, Eri Juwita. Berarti na kesempatan untuk Bang Pion geulét. Paling untuk geulét album. Kau nyan tempat tiga Jumat, peuet boh. Peuet boh album. Tiga Jumat, peuet boh debit. Peuet boh lagu. Peuet boh lagu. Saya yakin putus. Berarti 2 minggu kan saboh album. Ya. Ah. Hana tu, sang menurut lôn. Saya yakin putus, putus lé. Tapi lewat nyoe kaki apeh nyoe, kalau kaki apeh rapat iya. Kau. Halo satu. Nyoe saran keunan Bang Pion. Bèk lé neupeh rapat iya, han teumé peugah lagu ndeuek. Ya, duet dua lagu. Oh, duet. Ka, kepala kayu pajan. Kepala kayu pajan. Komandan kali nyoe. Oh, nak udah buka jok pajan. Sayang ngon Pion. Jeuet tapi, hana peue. Kon, mesti sayang. Oh. Peue sayang ka FYP ka hayu jih ngon droe. Hana kucok pajan. Baik, baik, baik kerja meunan daripada tu lupa gaji udah. Pak bagi na pajan baju dulu. Bèk, Pion. Bèk, bèk depan gaji, ya. Bagi sayang ngon Pion. Ha. Pion. Yuk, kita duet, yuk. Okey, mungkin yang terakhir, Bang Bergek, yang terakhir. Peue pesan-pesan droen kepada anak-anak muda yang ingin mengikuti karir droen? Peue tips-tips dari droen? Mengikuti karir? Maksud jih, lôn hawa cit sukses lagèe Bang Bergek nyoe. Oh. Di bidang menyanyi. Kon akai, akai jangan je pakai. Nyoe karir. Sukses ya. Ha. Peugah aju. Tips-tips mungkin dari droen. Tip. Maksud barang. Cara jih. Cara. Meunyoe bunoe kan, meunyoe bunoe dari sifat tu peugah. Ya. Dari balah juga maksud. Bèk sombong, harus tetap konsisten. Nyang mesti ka jadi, ya. Ya. Nyoe sigohlom jadi. Mulai dari nol, maksudnya. Mulai dari nol. Tips jih ya, konsisten. Konsisten pasti. Pasti, kan. Bèk sakét lambung. Pakai, pakai. Pakai. Lambung. Hah? Kan nyang peupoh ke pun. Kali jih pi, bro. Karena yang lagu, macam lagu ni ka pucat, ka mendadak. Oh, Dinda. Kau makan lambung. Apa ji orang sakét lambung? Ilôn kupikir je bahasa istilah. Kadang sakét lambung meunoe, teuka gob, teuka gob beudôh dia kairi. Ya, maksud jih meunoe, berkarya jangan bèk tapeukaya meusti nyang galak droe teuh. Oke. Meunyoe lam dunia entertain, lam dunia musik, meusti bang ka galak droe teuh nyoe ka. Ka jeuet kan, ureueng teuh gob galak. Ya. Oke. Pilih jalan nyang nyaman, nyang nyaman. Kira-kira lagu mangat untuk sharing-sharing ngon ureueng-ureueng berpengalaman. Oke. Lain kualitas, nyan kualitas produk. Kualitas produksi. Dari recording. Nyan pengaruh sih. Oke. Pasti jadi ya. Ya. Jadi insya Allah aneuk kan ramé nyoe nyang ka jadi-jadi kan. Ya. Ramé nyoe. Nah, kan, yang penting beujeuet lagu, beutôi-beutôi jeuet lagu. Ya. Nyan lagèe dia orang lagu. Kan ka sindé Mang Pion, kan? Kan kah. Maksud jih? Kan sebenarnya jih beuet gèt. Model lagu cinta, pakai nyoe, apa kan? Pakai tilawah. Kan gak lagu. Nah, zaman Angin Malam. Tapi lagak lagu droeneuh. Lagak lagu lôn. Oh. Oh, boleh. Oh, angén tulông peutot saleuem lôn. Tapi lagak lagu nyan, hana kan FYP. Nyan irama Bayati apa ya? Bayati. Bayati. Lôn yang penting watèe rekaman lôn bèk na goyang mantong. Iubah lirik ina. Jadi lôn ikut irama nyang Ka ubah lirik, ubah irama. Ubah irama. Asai, maka jih lôn asai rekaman tadi beusiro, bèk na ureueng. Bèk na ureueng-ureueng rekam, bèk na Bang Reza. Bèk na operator. Bèk na operator, rekam roh. Oke, Bang. Oke. Bang Uci na rencana untuk ke depan peugah album lom? Ah, duet sama dua. Ka trép lôn nak duet ngon Bergek. Cuman karena sibuk kegiatan. Oke. Ngon Cut Sura, ngon Cut Sura na cit lôn duet. Yang sibuk kegiatan tu. Hai lôn. Hai nyan lôn kadang hana sibuk, hana sibuk. Oke. Hampa ada duet, mesti pula lagu ada duet dua tu. Hai lagu cinta. Cinta. Jadi cinta, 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 cinta. Kan duet, droe keu bèk bagian lagu bah harus lalu, droe bagian foto ka item, memang kana rezeki ranan. Memang kana rezeki, cuma watèe lagu hana hubungan ngon rezeki nyoe. Alai ai ka punya boleh ka dikenal, ka kenal Ucu Speaking, siapa sih yang nggak kenal Ucu Speaking? Iya. Maka punya oke. Ah, itu watèe meureumpok Ucu Speaking. Bang, enggak mesti. Anak. Ah, biasa kan macam Bergek. Hana meulagu lé, nyoe tiba-tiba. Ah, hana beutôi lé Bergek. Ah, kan lucu. Ya. Kan hana lé, nyang saling. Kan, kok bèk sagai, meukalon dong Pak Mael. Mengganggu. Bang Mael. Urang nyan mantong, mantong kok hayu je nak parodi. Urang nyan mantong watèe ka peuteubiet album Jangan Lari Hun nyan. Hana fokus di bak foto. Kamera-kamera yang berdua pajak kadai. Nyan beutôi, nyan serius, nyan beutôi. Jangan bèk ka sambung lé, bah. Alah, watèe terjun keudeh rugoe. Hana hasil, kan sayang. Iya. Ureueng kana ureueng inong, kana keluarga, kana aneuk. Iya. Betul, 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 betul. Alah, aneuk karab duit Allah. Ka, pokoknya kayak kan, Dudoe, peugah lôn kusaran, kadang katong kusaran. Bèk droe, bèk bagian lagu. Memang tu droe gèt. Tapi leubeh gèt ka bak beutôi deh droe. Ketimbang eunteuk hideh hana lé hasil, inoe tan. Inoe tan ni. Muwot jeuet keu Pegadaian. Ka, Bang Ucin tang kon keuneuk meulagu, keuneuk peuterkenal le-le. Mending hana, saboh untuk lagu. Ke konten, ha. Mana saboh, bang, saboh album ni takat. Oh, kakak ni. Oh, masanya pagang kupeugah saboh album. Karena masa kontrak lah, yo. Iya, iya, iya. Kontrak nyan lôn ngon rukok, brand rukok. Kai kontrak, sab. Cin, ini lima titik, tapi harus ada lagu sendiri. No, kamu mang, gimana cara lagu sendiri? Sedangkan lagu lôn saboh tu. Ngai kontrak. Jok lé rukok 5 juta, habéh 50. Oh, kontrak. Ka, berarti na 5 boh titik aja kan ka Covid. Sampai roh ke Pigasin. Deh kah? Kakak lah. Ayo caleng dah. Dua tu dah, jut. Tak ada dah. Bagi aneuk dua. Bagi aneuk pun. Okey, bagi. Bukan aneuk je. Suara. Bagi suara. Bagi suara, bagi dua. Tapi sementara nyoe untuk kegiatan kamoe saji udah na bagian masing-masing, saling support. Ka aman lôn kalon. Berarti kaji droe bèk lé caprah bak bubu laén, kaji fokus beutôi. Ondong dah, karena na rezeki na, item. Ya. Walaupun item mana betul. Lain mah dengan caprah. Ayo pim kawin roh berai trip. Meunyoe lagu memang ada baru-baru dengar rajo. Bocor aja rahsia. Oke, sip. Oke, oke, oke. Oke, anak gue tak lé rumah sakit. Oke, oke. Oke. Oke, rekan-rekan, mungkin hanya nyoe nyang jeuet tangulik dari seorang Bang Bergek dan Bang Ucin Vicky. Dan kamoe ucapkan terima kasih kalian hadir bak tempat kamoe. Bang Ucin juga terima kasih. Ya. Lôn preh undangan keudeh bak Fiori. Pebut? Ada. Apa betul? Betul, Pri. Oh, berarti lebih baik dengan cik dengan baru. Tapi roh kan kalau kan, kalau nyan. Beukeuluar. Watèe acara Ucin foto si boy. Ka pasti. Jok paket nyang paling juta. Nyang tiga malam pertama. Hai foto malam pertama. Tapi na perbedaan antara droeneuh Bergek. Nyang Bergek misalnya tafoto, Cin. Beuputéh. Beulun, pokoknya muka lôn beuganteng. Ya. Tapi nyoe Mael beungèh watèe beuputéh. Kok putéh? Jadi protesnya beda. Kon, lôn teupeue pakon beungèh putéh kan. Rio and Edit kan hana problem, hana masalah. Timbul permasalahan jih ketika kamoe boleh lagu raya. Ngapa sih? Kan? Jadi kan peuet boh foto ngon gandeng. Foto Bergek, foto Nazar Salam, Semi Asa. Lôn nyang paling putéh lah. Kok nyang paling putéh lah? Padahai awaknyan mampet putroe trafo lah padahai. Kok bisa sidroe udép lampu? Nyan masalah jih. Kan nyan langsung WA droen. Bau Cin, peuitam foto lôn. Kok baru kali nyoe peureulèe foto. Baru kali nyoe klien iprotes beuitam foto. Beuitam foto. Ureueng laén putéh tu. Putéh. Berarti nyang keu nyan. Masa foto trafo mandum. Troh teumpat, sidroe u lampu kah mungkin. Nyan maté-maté mandum. Kan agak aneh meunyoe Mael sidroe nyang putéh. Ah, ya. Agak aneh memang. Lam Bergek watèe aja. Karena watèe lam video, ya, agak putéh lé bacut. Ya. Nyoe kok kai putéh. Bak cover kan putéh. Kan putéh. Kan putéh Mael. Kan apa? Awak nyan termasuk nyoe, termasuk apa? Penipuan. Penipuan. Ya. Karya penipuan kulit. Berarti kau, ya, apa kalau kayak edit lé, kubu hitam. Anak aku bergaduh jerawat. Kan bèk putéh-putéh that lé, normal-normal dah. Beugleh, asai ka gleh mantong ka jeuet. Ya. Oh, nyan keunan bak podcast Sidik keu meunan. Aci likot, bèk lagi nyoe komedi. Nyoe kon, kan nyoe, ka protes bèk lé ka revisi. Ka jih gagah hana lé, kan, karena le nyan kadang kan le. Le betul. Le projek. Le projek. Oke. Le ureueng tamong ka perampok-perampok betul. Kadang-kadang, watèe uroe raya nyan tumpuk-tumpuk. Watèe omong-omong ureueng meukawen, that jak memang. Memang dengan ithèe. Ya, ithèe. Hana kontrol lé jih. Ipeuduek lagi sama perampok. Lalu nyang putih mantong. Putih mantong. Nah, kau edit apa kan? Kan laén. Foto pian kau edit tu. Kau edit tabrak rupanya kan. Memang kan hero ini. Oh. Jadi memang ya, nah, memang muka yang memang harus tersesuaikan dengan memang muka wajah. Berarti bèk taubah-ubah lé. Lagèe Teuku Mai bèk taubah. Nyang taubah, engkeu beda hi ju. Lagèe pian. Protes beungèh keu lôn. Bang, bèk lagèe nyan edit. Lôn nyang peusalah. Pokok jih bèk sampai ureueng penipuan kulit. Tentang pasal penipuan kulit. Pak Kasus. Pak Kasus penipuan. Tapi betul kan? Kan lucu jih. Lucu jih ada dalam sel. Meusapat ngon para-para narapidana nyan. Droe peue kasus pembunuhan, droe peue kasus korupsi, droe peue kasus ikèt. Ku tipèe jamaah haji, ku cok péng, droe peue kasus penipuan kulit. Alasan murah. Terlalu remeh that kasus. Oke, rakan-rakan, mungkin nyan sagai nyang jeuet kamoe bahas. Bang Uci juga terima kasih ka hadir bak teumpat kamoe. Seperti biasa rakan-rakan, soe lom nyang harus taundang di podcast selanjut jih, silakan komen di YouTube. Oke, rakan-rakan, terima kasih. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.